Taura tale, tauri au. Sua daru mai toso vakamalua. Taura tale, tauri au. Tekivu mada na gude ni marau. Taura tale, tauri au. Ena ibalebale ni tiko vei iko na opportunity mo qito na siga nikua, make use of this opportunity because it won't come back. Na sega ni lesu mai, na sega ni lako tale mai. Make use of it. Donu, boys. Donu. This opportunity, ko ra vakanananu tiko mai kina na matavuvale. Na qito na kavi. E dua na iloloma o iko mo solia, dodonu mo tu mai vale, o cakava tu na cakacaka. Ratou cakava tiko mai, o ratou na nomu wati. O ratou cakava tiko mai. So, solia vei ratou na iloloma vinaka, na kavi. Check. Donu, make use of this opportunity. Kua na o soli ulubale. Boys. Check. Right. Loma. Ladies and gentlemen, our special guests to be welcomed by both teams are Lieutenant General John Lorimer and, of course, Miss Lavina Bakaku as well. Both of our divisions will then meet the players. We then will hold a national anthems followed by a minute's silence. Ladies and gentlemen, will you please be upstanding for the national anthems of Fiji and Great Britain? 5 minutes silence. is away now for the final of the International Defence Rugby Competition. It is the British Army against Fiji. From this day. Sema, lako koni tamo, koni tamo kina na home, kina na koni ko. Qori. Ni saka na bin. Na bin. Qori na tabaka na qai lako kina. 7, Navinasia managing to score the first try for Fiji. Conversion down to 20. Vakarau tiko ni caqe, liga. Laini, laini. Courtesy of Luton, number 15, Gracie. E dua na koti. Second. Yellow card there for number 9, Suri Kalavati. Dua na jacket, ref. Dua na ni ref, dua na jacket. Sabi koto, sabi koto. Sabi koto. Ia, maumau sara na kena koya, turaga kei na marama, na caqe. What's up? Okay. Ke via 10 vakalailai, sa above ya ke sara ga. Tiko complete. Oi, flat sara ga. Flat sara ga. Excuse me. Excuse me. Hello, sorry, just on the way, please. Thank you. Rata, rata. Era mi sala mai kila na goma. Fiji substitution a few moments ago, number 7, Lamasi Lava, making his way off the field, being replaced by number 20, Musa. Sabilaki, sabilaki ga. Sabilaki na isobe. Ia taira. Apo, apo. Apo me ledu tea domo. O apo me ledu tea domo. Substitutions for the Shirley coming off the field, number 9, Tom Chow, number 14, Chris Blake, going onto the field, number 21, Roberto, and 22. Muju Hobicia! Live stream. Toso, toso! Kota! Kota Ciku! Toso! Lako, score. Willie. Hey, come on, man. Sa tu na lako. Toso, Vili Viti. Toso! Wakekai, boys! Ni fashion qo.